wciąż z nami są. Czujesz ich pomoc, gdy jest źle. Więc gdy się noszą, rozmawiasz to. Przedzili nas do wieczności. Szybko mijają dni i lata. Czas upływa niepostrzeżenie. Trwająca jesień, listopadowe święta i szybko upływający czas skłaniają do refleksji, do zadumy nad życiem, nad jego sensem, nad przemijaniem. Zechciejmy zatrzymać się na chwilę. Opuszczony przez głowę beret, fotel, który powinien także wstać i wyjść z pokoju, książki już niedotykane, grzebień z pozostawionym srebrnym włosem, łóżeczka, z których niemowlęcia wyrosły i poszły, szuflady niepotrzebnych rzeczy, fajkę z ustnikiem pogryzionym, buty zachowujące kształt stopy, co odeszła boso, słuchawkę telefonu, gdzie ogłuchły głosy. Tak się spieszyłam kochać i oczywiście nie zdążyłam. Żal, że się za mało kochało. Żal, że się myślało o sobie. Żal, że się już nie zdążyło. Żal, że było za późno. Choćby się teraz pobiegło, w przedpokoju szurało, niosło serce osobne, w telefonie szukało. Szerszym od słowa. Wszystko już potem za mało. Choćby się łzy wypłakało. Wszystko już potem za mało. Choćby się łzy. Choćby się chciało.
zasłony. Wszystko już potem za mało, choćby się łzy wypłakało. Wszystko już potem za mało, choćby się łzy wypłakało. Nie mów nigdy, że jest za późno. Nigdy nie jest za późno. Niezależnie od tego, jak świetną okazję byś zaprzepaścił, jak wielki błąd byś popełnił, w jak tragicznej sytuacji byś się znalazł. A jednak zawsze może być za późno. Choćbyś był pierwszy na starcie, choćbyś miał znakomite pozycje wyjściowe, choćby stały przed tobą otworem wszystkie możliwości, choćbyś był jeszcze bardzo młody, wszystko zależy od ciebie. Od twojej ufności w siebie, w ludzi, w świat, w Boga. Przeminiemy, nasze życie zgaśnie pewnego dnia, jak zdmuchnięta świeca. Pan Bóg przesieje przez sito nasze prace i troski, nasz trud i wysiłek. Na sieci Bożej Sprawiedliwości zostanie tylko miłość. Jesienna zaduma, dająca się odczuć szczególnie w pierwszych dniach listopada, zachęca nas, abyśmy często spoglądali w górę. Niech to spojrzenie w niebo przypomina nam wezwanie Ojca Świętego Jana Pawła II, który w czasie swojej pielgrzymki do Polski, będąc w Starym Sączu, wołał: „Święci pragną świętości”. Ojciec Święty zachęcał nas wtedy również, abyśmy nie lękali się świętości. Uczyńmy nowe tysiąclecie erą ludzi świętych. Spoglądajmy więc oczami duszy na tych, którzy od nas odeszli, szczególnie na ludzi dobrych, świętych, i uczmy się od nich tego, co najpiękniejsze. Mówiła, że naprawdę można kochać umarłych, bo to oni są uparcie obecni, nie zasypiają, mają okrągły czas, w
więc się nie spieszą. Spokojni, ponieważ niczego nie wykończyli. Nawet gdyby się paliło, nie zrywają się na równe nogi. Nie deklamują miłości, ale pomagają znaleźć zagubione przedmioty. Nie starzeją się odmłodzeni przez śmierć. Nie straszą pustką pełną erudycji. Nie łączą świętości z apetytem. Bliżsi niż wtedy, kiedy odjeżdżali na chwilkę. Przychodzą obok z niepostrzeżonym ciałem. Ocalili więcej niż duszę. W pierwszych dniach listopada z pewnością odwiedzamy groby krewnych, znajomych. W świetle płonących zniczy dostrzegamy imiona, nazwiska, daty urodzenia i śmierci. W tym właśnie czasie myślimy o tych, co odeszli do wieczności. W ciągu świątecznych listopadowych dni cmentarze zamieniają się w jesienne strojne ogrody. Kule chryzantem, wieńce, kwiaty, blask zniczy i lampionów. Świecące na grobach lampki, jasne, ciepłe punkty, które grzeją dłonie zmarznięte już pod wieczór po wielogodzinnym trwaniu. Kawałki ognia, wciąż żywe płomyki modlitwy. Chryzantemy zdobią groby, ludzie chodzą dookoła, a ty? Bierzesz świeczkę swą do ręki i powoli ją zapalasz. Potem myślisz, długo myślisz o przeszłości, że się już nic nie powtórzy i nie będzie już tak samo. Tylko jedno wiesz na pewno, że się z nimi znów zobaczysz, kiedy przyjdzie na to pora. Czy w trwaniu, czy to we wrzątku zdarzeń, twarze, twarze, wciąż widzę wasze twarze, płyną tu, gdzieś z głębi wspomnień, z otchłani snu. Idą nocą do mnie, z jasnym śmiechem, lub smutku makijażem, twarze, twarze, wciąż widzę wasze twarze, w ciszy łąk i zdań różańców, twarzy krąg. W niepowstrzymanym tańcu dzięki losie za to, żeś dał mi w darze twarze, twarze, te bliskie twarze, że mi dałeś tę jasną oczywistość. Im świat większy, tym bliższa bliskość. Wśród marzeń rozwianych jak miraże twarze, twarze, zawsze życzliwe twarze, czyjaś dłoń i ciepłe słowo. My jesteśmy z tobą, słońca duszy, te oczy jak witraże, twarze, twarze, co płoną jak liktarze, w mroczny czas, serc drogowskaz. Ja wśród was, twarz pośród innych twarzy, dzięki losie za to, żeś dał mi w darze, twarze, twarze, te bliskie twarze, że mi dałeś tę jasną oczywistość. Im świat większy, tym bliższa bliskość. Czas toczy swe koła po zegarze, prawda w oczy, kiedyś mnie pani wskażesz. Skoro już, tak jak w walizkę, w pamięć już.
Te wszystkie twarze bliskie, dzięki losie za to, żeś dał mi w darze twarze, twarze, te bliskie twarze, że mi dałeś tę jasną oczywistość, im świat większy, tym bliższa bliskość. Czas toczy swe koła po zegarze, prawda w oczy, kiedyś mnie Panie wskażesz, skoro już tak jak w walizkę w pamięć włóż te wszystkie twarze bliskie. Historia bowiem składa się nie tylko z tych, o których pamiętamy, ale i z tych, o których nie powinniśmy nigdy zapomnieć. Do nich bez wątpienia należą ci, którzy zostawiali swoje rodziny, ukochane osoby, marzenia, przyjaciół, całe życie, aby walczyć o wolność ojczyzny. Prawo do używania ojczystego języka, prawo do życia dla innych. Oni też byli młodzi, nie mieli jednak szansy się zestarzeć. Pamiętajmy o takich grobach, o ich poświęceniu. Pomyślmy, że to mógłby być mój kolega, moja siostra. A kiedy będę umierać? Skoro umierać mam, ty nie bądź przy mnie i nie radź. Ja już potrafię sam. Ja chcę mieć oczy otwarte i podniesioną skroń. Chcę umrzeć od tak, na wpół żartem, a w ręku niech będzie broń. Niech wiatry przywieją mi przełczenie dalekich pszczół, niech Wisły zobaczę i Tatry, wszystko, com kochał i czuł. Wystarczy, żeby mnie uczcił czyjś krótki, serdeczny płacz. Przyjaciele niech przyjdą narzucić na trupa żołnierski płaszcz. Niechaj złożą mnie w ziemię czerstwo, tam gdzie padnę na świecie gdzieś. Niechaj wspomną moje żołnierstwo i niepodległą pieśń. I potem niech idą w pola, czystą krew przelać z szył, taka jest moja wola, bo to śpiewał i żył. Czy rozpoznasz mnie, gdy spotkamy się w niebie? Czy uścisnę cię, gdy spotkamy się w niebie? Tak bardzo chcę odmienić się, bym mógł iść tam, gdzie ty, do niebios. Czas łamać się chcę.
spotkamy się w niebie. Czy zatrzymasz mnie, gdy spotkamy się w niebie? Ksiądz Jan Twardowski w jednym ze swoich utworów powiedział: śpieszmy się kochać ludzi, bo tak szybko odchodzą. Niech te słowa będą dla nas mottem życiowym, przynajmniej w listopadzie. Dajmy sobie i innym szansę na okazanie uczuć, tych życzliwych i nieraniących, tych, które budują, a nie rujnują, lecz tych, które leczą, a nie zakażają. Dostrzegajmy innych, ich pozytywne cechy, zanim los nas rozdzieli. Mówmy im o swoich uczuciach, miłości, szacunku, przywiązaniu i poszanowaniu. Nie bądź pewny, że czas masz, bo pewność niepewna. Kochamy wciąż za mało i stale za późno. Spieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą, a ci, co nie odchodzą, nie zawsze powrócą. I nigdy nie wiadomo, mówiąc o miłości, czy pierwsza jest ostatnią, czy ostatnia pierwszą. Być może śmierć jest otwieraniem nowych drzwi. Być może śmierć za tymi drzwiami, zamkniętymi drzwiami, znajdziemy drzewo ze światła, obwieszone naszymi dniami. Być może śmierć jest tylko długim echem naszego krótkiego życia.
drogą pokrętną. Panie, który oczy malisz pozorem, staram się świat czytać jak księgę najświętszą, a cierpliwość jest mi wzorem. Swoje życie w trudzie, jak wszyscy chcę przeżyć, aż się nie zatrzyma serce starane. Ale nawet kiedy do ziemi się przygnę, nadal prosić nie przestanę. Daj mi jeszcze odpocząć na ziemi, nim zobaczę światełko w mroku, zanim dojdę do twojej sieni, zanim będę miał wieczny spokój. Daj mi tutaj raju spróbować, na tej ziemi, co wieczy znoju. Raju chwilę, a potem mnie prowadź do twoich niebieskich pokoju. Czym jest śmierć? Odejściem, zapomnieniem, tęsknotą, bólem czy łzami? Nie, śmierć to za niełami spotkanie, to przemijanie, to pamięć o drugim, to serce ciągle kochane. Cmentarze, grudy ziemi, łzy ludzi, pochylone głowy i pamięć, co boli. Tylko raz do roku budzimy się z uśpienia i idziemy tam, gdzie na nas czekają. Czekają ci, co już odeszli. To oni nam uświadamiają, że warto było przejść przez bramę śmierci, że nic nie stracili, a wiele zyskali. I otrzymali w darze wieczne życie, ciągłą radość i miłość. To oni nam przypominają, że się przecież jeszcze spotkamy. Tylko dlaczego ta łza ciągle wokół się kręci? Thank you.
to najwspanialsze z miejsc. Odległe i zarazem takie nam bliskie. Pełne aniołów i świętych, świętych uśmiechniętych. Pełne obłoków i chwały Bożej. Nie ma tu łez, nie ma bólu. Jest pełne serc, serc bijących i pamiętających. Pamiętających tych, którzy zostali tu. Zostali tu jeszcze na ziemi. Kochana, święte są Twoje oczy. Twoje oczy były jak gwiazdy na niebie, co oświecały drogę do Ciebie. Święte jest Twoje serce. Twoje serce było pełne miłości. Zawsze wiedziałam, że mnie przytulisz, a ja będę czuła się wtedy bezpiecznie. Święte są Twoje ręce. Twoje ręce zawsze wyciągnięte do mnie. To nimi robiłaś mi ulubione ciasto. Święte są Twoje usta. Twoje usta szeptały mi do ucha. Wnusiu kochana, kocham Cię nad życie. Twój dom, babciu, pełen był ciepła, bo w kominku strzelał dwa, a na ścianie tańczyły płomyki. Twój dom, babciu, pachnący był piernikami, kiedy zbliżało się Boże Narodzenie. To na Twoich oknach, babciu, róz malował kwiaty. To Ty, babciu, nauczyłaś mnie robić znak krzyża na bochenku chleba i modlitwy pod Twoją obronę i miłości do Matuchny Najświętszej. Uśmiechać się od samego rana do wieczora. Nauczyłaś, babciu, dzielić się krągą chleba z potrzebującymi, przesuwać paciorki różańca świętego i pozdrowienia anielskiego, czekać w ognie, gdy się najbliżsi spóźnią, szanować przyrodę, a szczególnie te małe pajączki, bo mówiłaś, szczęśliwy i bogaty ten dom, co pająki w nim są. Nauczyłaś mnie pamięci zmarłych, by 1 listopada świeczkę zapalić i kwiat chryzantemy złocistej przynieść na groby. Nauczyłaś kochać drugiego człowieka, a szczególnie wybaczać nieprzyjaciołom. Bóg zapłać, babciu kochana. Babciu, napisałam do Ciebie list, żebyś wiedziała, że ja nie zapomniałam, że ciągle jesteś w moim sercu.
Pamiętam każdą chwilę z sobą spędzoną. Pamiętam, jak czytałaś bajki, a mnie się wydawało, że jestem wróżką, kopciuszkiem czy czerwonym kapturkiem. Moje laurki, serwetki haftowane podobały się tobie jak nic na świecie. Podziwiałaś i chwaliłaś, a mnie się wydawało, że jestem malarką. Śpiewałaś przepiękne pieśni religijne, a wydawałoby się, że to sam słowik chwali Pana. Gdy nie mogłam zasnąć wieczorem, otulałaś mnie kołdrą, a ja czułam, jakby aniołowie przelatywali i swoim puchem sypali. Twoje oczy niebieskie, ciągle we mnie wpatrzone, a mnie się wydawało, jakby się niebo przede mną otwierało. Kocham cię, wiem, że jesteś ze mną i będę dla ciebie twoją ukochaną wnuczką. Każdego dnia dziękuję Bogu za wszystkie chwile spędzone z tobą, babciu, za uśmiech twój i pocałunki, których nie zliczę, bo aż tyle ich było. Do zobaczenia w niebie, kochana babciu. Babciu, to dla ciebie to światełko, żebyś wiedziała, że ja tu na ziemi za tobą tęsknię i ciebie wspominam. A ty jesteś jak ta gwiazdka na niebie i wskazujesz nam drogę do siebie. Twoich szlanów szukam wciąż, czuję każdy twój znak, gdy dajesz mi go, choć ominęły nas chwile wpisane w ten czas. Właśnie jesteś tu, może uśmiechasz się, bo pewność masz już, że kiedyś przyjdzie ten dzień, dzień, w którym spotkamy się. Uwierzyć po zmarli, nasi najbliscy zmarli, nie można już
zapukać do ich drzwi i zadzwonić. Pozostały tylko posłuchłe fotografie, pusty fotel i kapcie. I tak bardzo nam ich brakuje. I tak bardzo za nimi tęsknimy. Pamiętaj, idź jeszcze dziś do mamy, taty, babci czy dziadka i póki jeszcze są, póki jeszcze żyją, powiedz, że ich bardzo kochasz, bo jutro może być za późno. Cieszmy się z życia i szanujmy je. Nie traćmy życia na sprawianie drugiemu człowiekowi przykrości. Pomagajmy bliźnim. Często wpatrujmy się w niebo. Niech ono będzie wyznacznikiem naszego życia. Mamy nadzieję, że Pan pozwoli i nam, kiedy przyjdzie na to czas, cieszyć się niebem. Cieszył się tym, co wokół siebie, a gdy kresu się swego.